Kad su se Katarinine prijateljice počele polako odseljavati svojim stalnim dečkima, Katarina je pomislila kako će odsad teško dobivati djeliće njihove privrženosti zajedničkom životu, kakvog su živjele dok muškaraca nije bilo. Katarina nije puno željela za sebe. Subotnja kava oko Cvjetnog trga, i to samo kad je sunce. Poštedjela je prijateljice svoje nerazborite želje da zbog kave s njom izlaze iz subotnjih kreveta i pronalaze isprike za izlazak na kišu. Znaš, idem se naći s Katarinom. Ona naprosto treba jednom tjedno izaći. Zamišljala je njihove sporazume i snuždilo bi je. Vremenom je počela subote zatajivati, a prijateljice su glatko prelazile preko toga. Kave su prestale. Katarina je uvijek gledala da je drugima dobro. Puno teže priboljevala je povremene izlaske u jazz klub, osobito kad bi gostovali sjajni svirači. Izlasci u parovima plus jedan ne par postajali su složeni. Prijateljice su se pomalo poudavale, a muževi nisu voljeli džez. Ne, nikako džez. Kakva je to glazba? Zatim su nastupile prve trudnoće u 30-ima, koje nisu podnosile džez zadimljenost i buku, a kamoli neprimjerenost džez dekadencije. I tako je Katarina malo pomalo ostala bez mogućnosti izlaska s društvom. Subotom vrijeme prolazi kao neumoljivo polagani bluz, da bi do večeri postalo očajnički soul. Sve je definitivno prošlo. Sluša Almost Time. Vraća se u djetinjstvo, u kućicu svoje bake. Baka je odavno umrla, jedino biće koje je Katarini pružalo bezuvjetnu ljubav. U starom trošnom kućerku sada je sama, noću dok pada kiša. Mora zatvoriti podrum, bit će pun vode, i sjuri se niz male skale u podrum, ukopan u zemlji. Njegova drvena, raspucala vrata širom su otvorena, a unutra blista neko svjetlo, sjaj, pada na bačve pune vina. Još nema ni 40. Možda će još negdje otputovati, nakratko pobjeći. Preostaje da čeka starost. Tako je skučen prostor onoga što bi mogla zaželjeti, a da sigurno dobiva. Običan život ispostavlja se kao nerealno očekivanje. Katarina je sužavala svakom godinom sve više svoju hrabrost. Bilo je razumno željeti finu čokoladu, sunce, dan bez boli. Gleda u mrak. Ne može zaspati. Spavala je čitavo poslijepodne. Katarina je ostala bez zaštite. Ona je sad postala briga za sebe. Toliko dugo gleda u mrak, dok sama sebi ne postane nestvarna. Katarina ustaje, oblači se i tjeskobnim korakom odlazi u jazz klub. Svira njoj nova postava, Very Jazzy and Friends, prilagođenih jazz standarda za umjereniju urbanu publiku s više novca. Trebalo je ući u klub, hvala Bogu, oskudno osvjetljen, zadimljen, u kojem se može izgubiti ili naprosto visjeti na šanku iza stalnih abonenata koji dobro zakrivaju prostor. Katarina se smjesti iza leđa starosjedioca na šanku. Drhtave ruke sakrije u krilo i pokuša smiriti disanje. Sviraju Round Midnight. Iako opće mjesto jazz nostalgije, Katarina neoprezno dopušta da je preplavljuje. Ostaću samo sat, obećava sebi. Naručuje odvažno bourbon. Muškarac koji svira večeras, ranih 50. godina, čvrst, krupan, s gitarom koja se savija. Katarina se načas izgubila, kao da je na sekundu nestalo struje. Pjeva nešto kao
All Alone, bluz u vlastitoj obradi. Muškarac najavljuje samog sebe. Eto, tako sam ostao sam. Katarina izviri iz svog zaklona. Muškarac pjeva, reže zrak tonovima. Povremeno baca mutne poglede prema stolovima. Katarina nikako ne može znati da je to muškarčev standardni način rezerviranja žena nakon gaže. Muškarac koji tako stvarno pjeva koristi svoje prirodne porive. Katarina i muškarac koji pjeva o samoći žive u istome gradu. Po čemu bi ona mogla zaključiti da je muškarac bolno prisutan samo u tonovima prolaznosti ove večeri koji se lijepe za nju? Mogla bi prepući prije nego što bi stigla do kuće s grlom punim suza. Možda taj muškarac mrzi tišinu koja nastupa kad odlazi u svoj stan, ispražnjen od glazbe, ljudi i svih tih intenzivnih prisutnosti. Pauza. Muškarac prilazi šanku. Pije ogromne količine vode. Ne može se nasititi. Katarina netremice promatra iz svog zaklona. Dok on gasi žeđ, njoj cure mokri dlanovi i srce će joj iskočiti, ubrzano kao i njena štitnjača. Kao da bježi u snu, teških nogu izlazi iz svog skloništa, ohrabrena od tonova i zaobišavši savršeno sraslog obamrlog abonenta, premješta se do muškarca koji je toliko sam da pije neizdrživo usamljenu mineralnu vodu poslije toliko darovane glazbe. Katarina bezuvjetno mora uzvratiti. Bili ste sjajni. Vaš solo govori iz vas, o svima nama. Divim vam se što ste se tako izložili. Nije lako tako živjeti. Nije, nikome nije. Bravo, čestitam. I Katarina svojom vrelom, mokrom, mršavom rukom nepromišljeno grabi veliku šaku muškarca. On ne može shvatiti što je ovoj ženi. U sekundi prijeđe od glave do pete njene ništavne šanse i izvuče svoju dragocjenu šaku. Nesvjesno obriše ruku o hlače. Mrzi pripite sredovječne žene bez sidra. Svira za mlade, blistave djevojke koje sjede za stolovima, ne hajući za vrijeme prekriženih golih nogu. Voli se boriti svakim tonom za njihovu neponuđenu pažnju, savršeno neprijemčivu za džez melankoliju, pobjeđivati glazbom cerekanje njihovih zdravih desni. Dok god bude mogao stajati na nogama i svirati, ustrajaće u životu, smijehu i mladosti. Prestao je piti. Da je Katarina kojim slučajem imala uvid, nikada mu ne bi prišla poticati njegov strah. Takva je bila ona. Dečki iz benda šalju znakove podsmjehujući se muškarčevom večerašnjem siromašnom ulovu. On se pokušava na brzinu riješiti tereta. Hvala, odmiče se, ali se Katarina zalijepila zamjetno duže od zalihe vlastite hrabrosti. Bend počinje improvizirati. Izletjela je van, gušeći se od glazbe, sreće i sebe same. Život je vrijedan uložene hrabrosti i tko zna što je se još sjajno može u životu dogoditi. Naspram gustih osjećaja ove večeri, cupkanje po pustim, mračnim uličicama iza okretišta tramvaja do njenog usamljenog kvarta, učinio je se još samo kao usputna malenkost. With